sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 31 tarík Marc 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecór Bácen Caror máze asé de Rohingya hítara becá-becí duk fadde, iínor halotot dá Rohingya ókkolóre wafes fargaráibar cót ziín list ókkol diyé, iínore Bangladecór parliamentor máze mocora soledde, iínor dá ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, iínor máze military kounsile hámla goredde, iínor dá Rohingya ókkolóre Moge zulum goredde gorér, military ye baki aikkabot asé de itarar uore yó górbari sára banai féledde, iínor dá ziín niki military kounsilor siyasoti halot Bormar asé, ziín president bonibó senior general Min Aung Hlaing or hamoré istefa diyóre ar zon bodolli de, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot becá-becí Rohingya ókkol, hás gorí 1 lak hañsé-hañsé Rohingya ziín Bangladecór Koksbazar elakar kempottún, ziyán niki Bácen Car hoóiyoré ekkán diya asé, yíanor máze becá-becí loigiyé goi. Ar héçe endilla dhíkka goríyoré rakíyoré decór bútottún honó ekkán lorasora gorí nofaré fán, cúde bana bidecór modot loiyoré soli faré fán, endilla goríyoré raikké de ziyán niki Bácen Car asé, yíanor máze kissú nizor moncá mutabek giyé, ar kissúre thiañ diyoré loigiyé, ar kissúre endilla boóut dhílla plan loiyoré lizai. Ehón tará hás goríyoré ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar safor máze nitti ziyólor kedir dóil goríyoré zindigi goredde, yíanoré yó dahá za. Ar Bácen Caror máze honó ekkán ham hozzo goríbar ejazot nái, ar goríbar rasta yó nái, yíanolla mas tasó saití muckil. Endilla hálotor máze kissú endilla duandara diyoré honó dhílla goríyoré zindigi gorér, endilla hálotor máze ódode baáror Bangladecí ókkol oinno mikkáttu aiyóre códori ókkol gorédde, endilla hálotot dahá zar. Endilla ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, itara ziín Rohingya ókkolor cisbis besedde duandara asé, iínoré sáf goríyoré bon gorí diyé. Ar héçe endilla ziín niki raconor máze ges asé de, iíno bon gorí diyé de hoó mací, endilla yó hoór. Ar hás goríyoré ziín Bangladecí ókkol asé, itarar duandara ziín asé, iínoré no báñge, Rohingya ókkolor ziín duandara asé, iínoré ziín endilla zimmadar ókkol asé, itarar torfottún báñgi felaiyé hoódde, yíanoré Bácen Carottún kissú Rohingya ókkole DVR or máze hóbor zanaiyé. Ar endilla ziín Bangladecór sára loidde Rohingya iínor hálotor babote goto hailla Bangladecór parliamentor máze zibá niki Bangladecór Foreign Minister Kholilur Rahman asé, íbattún sual goijjé de, éçe íbaye parliamentoré juab diyé de malumat ziín niki asé, 8,29,036 zon foijjonto Rohingyar malumatoré Bangladece Bormar hókumotoré foóñsai diyé, ziínoré sóhi issá goríyoré héndilla Bangladecóttun Bormar máze wafes lizaibar Bormar hókumotor entezam loiyoré héndilla hoóiyoré juab diyé. Aró híbaye hoódde Januarir 26 tarikká Bormar hókumotor zimmadar ziín asé, itara 3,54,751 zonoré alok goríyoré konfam goijjé. Ar héçe bútore 2,53,964 zon foijjonto Rohingya ziín Bormar máze táikke de héndilla sóbut óiye buli hoói Bormaye hoiyé. Aró héndilla ziín niki malumat ókkol asé, iínoré zibá niki Sitangor 15 zibá niki MP Cáhajahan Cóudori asé, íbar torfottún parliamentor máze sual goijjé de éçe juab diyé de, yíanoré yó zana giyé zendilla óibo goi. Ehón Bormar bútore fozzator zoriya Rohingya ókkolor repatriationor ham ziyán asé, yíanoré cúru gorí nofaré, eén hoiyóre yó juab diyé. Aró híbar torfóttun hoódde Ruáingga ókkolóre wafes foóñsadde óite gile izzotor sáte, hefazotor sáte, furafur hók diyóre wafes lizaibóu, zettún foijjonto taráre lizaibar hálot nobone, ettún foijjonto node feçáibou. Ar zibá néki diplometik torika, kanuni torika, ar hána finar modotor ham ziín asé, iínoré duniyattún loiyóre modot goríyum, eén hoiyóre hoiyé. Aró híbar torfóttun hoódde Septemboror 30 tarikká 2025-ot zibá néki UN or General Assemblyr boiçókot maré uggúa high level meeting uggúa óiye, ar Ruáingga ókkolóre repatriation goríbar babote hás goríyoré mocora ar permanent solution de hísafe dahá giyé. Ar héndilla Human Rights Council ot maré yó Ruáingga ókkolór mabolar babote héndilla mocora uggúa goijjé de héçe Bangladece yó sóiyi rul ókkada adai goijjé. Baade héndilla insáfor babote hoódde óite gile, ziín néki Gambia asé, ítarar torfóttun Bormár hélaf bisar diyé de, íba maré Januarir 12 tarikottún 29 tarik foijjonto héndilla duní mikkáttun boyan ókkol fúinne, expert ókkolor torfóttuno boyan ókkol ar gobá sakkí ókkolottuno fúinne, ar insáf óibaró ekkadar rasta dahá zar, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla ódode uggúa event Marcor 12 tarikká Human Rights Council ot maré goijjé de, íba maré hás goríyoré repatriation odda ziín tarár uore óiye de zulum asé, iínor insáfor babote héndilla Bangladece cuaric goijjé. Ar ziín néki aibó de OIC r foreign minister ókkolór boiçók asé, íba maré yó duwá Ruáingga mabolar babote resolution fas goríbar asé. Ar híba maré Bangladece yó leading role hísafe adai goríbou resolution draft gorónor maré ar negotiation or maré yó hotábattára goríbar héndilla entezam goijjé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór maré tákile noóibou, wafes fargarái dile mabala hál óibou de, yián Bangladecór buzá ar UNHCR oró buzá, hók loile hók dile Bormár maré diya foribó. Ziín néki ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol baki asé, ítarar uore héndilla aró bicí zulum gorér, héndilla hálotor maré Ruáingga ókkol zaibar hálot nái, Bormar hókumotor átor maré Arkan nái, Mog bagire de félaiyé, Mog bagiye dhabol goríyoré zulum gorér. Ehá ziín néki Mog bagiye dóri lizagói, iínoré héndilla becá-becí thiañ ókkol usól goríyoré héndilla wafes eri de hoódde yiánoré yó dahá giyé. Héndilla ziín néki Mog bagir gáñthi ókkolor maré 11 mac foijjonto bon gorí eriyoré 2000 lak thiañ gunári loiyoré zibá néki Cáulegar Zuegong asé, ítare eri diyé hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar íta Cáulega ziyán néki Mongdur uttore zibá néki Zuegong asé, zibár nam Abdur Rozzakor fua, Gura Futinna, arekkada nam Hanbora buli hoó, íte Mog bagir uggúa ódode milmilat goré de tabbe mikkama accíl, gom accíl, kintu ítate héndilla yar age 2025 Jun macor 14 tarikká dóriyoré loigiyé goi, baade Marcor 23 tarikká íte thiañ 2000 lak thiañ diyoré wafes firi aiccé. Mog bagi ziín asé hítarallá tabbe goillé gorók goi, zeén goríbou gorók goi, hítarattú lagedde óite gile taráre dóri lizaiyoré becá-becí thiañ ókkol lor, kintu zeén tará héndilla thiañ diyoré niyolór hín beggín Ruáingga koumoré zulum goríyoré háiye de thiañ de hísafe hítarattún zedún dibou douk goi duk nolage, kintu zeén tarár duk goijjá thiañ tará háiye ín Allaye honóttor maré héndilla maf nodibóu, híanoré hámoká zattú loiyé taré hámoká honódin no honódin diya foribóu, yiánolla tabbe goillé edda Mog bagir ítara nobáfe, tarálla bec kom óiye de óite gile dóri lizai ódode zulum goré de yiánoré dahá zar, yiánolla buliyoré zeén tará tabbe gorór hítara añçót maré matá gola diyoré báfi saiba buli acá gorí. Ruáingga ókkol ziín néki héndilla uoror paáçor maré asé, Mog bagir zulum ottisári bordac gorí nofari, kessúye nizor ze kessú asé kessú besiyoré oinno mikká Mogor modot loiyoré zaibolla kucíc gorédde, iínoré yó ziín néki military council asé ítarar torfóttun dóri feladde, yiánor yó hóbor mutabek dahá zar. Endilla Irawadi Daingor ziyán niki Yechi town asé, yiánor Ŋátainchong ziyán niki town asé, yiánottún ziyán niki Yenenta Saisiye gate asé, yiánottún maiyafuain ar morotfuain háñtzon foijjonto military councile dóijje hoódde yiánoré zana giyé. Ar endilla garí solaiyóre zadde duizon maiyafua, fañszon morotfuain, kulahale háñtzon, Maricor 27 tarikka háñzinna raitta Ŋátainchong town ziyán niki asé, yiánor Yenenta Saisiye gate ziyán niki asé, yiánor mazé military councilor torfóttun dóijje. Ar hítara endilla zettót mari cek gorér, garittún niyoliyóre dáibo óilla kucíc gorér dár goijjé, éçe military council member ókkole guli mari mariyóre dóijje, endilla hoóiyoré yó endilla Rohingya ókkolor torfóttun hoódde dahá za. Ar Rohingya hín ziyán niki Minbya town baade Gua town asé de, iínottún aiyédde héndilla garí de hísafe ziín military council asé, ítara Arkanottú zade garí ziín asé, iínoré bicí saik goré, ar héndilla ódede torika mutabek saik gorédde héçe fonor zoriya dóra háiye, ar taráre ehón kanuni torika loiyóre action loibolla entezam gorér hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar yar age ziín niki ziyól maijjé iínoré kessúre eri dilé yó ar kessúttun endilla ódode IDP camp ot dóil goríyoré rakí der, kessúre aikká duñrai diyóre endilla refugee camp ot rakí diye, kessúre endilla bodila lasi di military council ot mare golai diyo dahá giyé, endilla hálot loiyóre zargói. Ar Rohingya ókkolóre honó hoda hosúri bazáiye de óiye gile ítararé ukil dóribar honó hoda ejazot nái. Taráttu mone hoóde endilla goríyoré defense lawyer or honó mokoror nái, ítararé ódode zulúm goríyoré sáza mokoror goré de yiánoré dahá zar. Ehón aikká fommare Mog bagiye aiyóre hámla gorédde yiánolla buliyóre, ziín niki aikká for military ar fulicor gáñthir dhake fara ókkol Rohingyar asé de iínoré aste aste military council or torfóttun sáf goríyoré tulí dibolla buli zibá niki Annobain Thaingmu zibá niki Bouco Cozuwa u hoóde ítar torfóttun order fas goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ehón ziín niki military council or fulicor gáñthi baade military gáñthi ziín niki asé, iínoré tulí dibolla order diyé, yiánolla ziyán niki Santoli asé, yiánor mare ziín niki Rohingyar fara ókkol asé, iínoré uçí zaibo óilla endilla order diyé hoór. Eha farattún ehón Rohingya ókkol ziín asé, híinoré asté asté farattún bair gorí der. Ar tuáñrattú zeçé mone hoó eçé dogói endilla hoór, yáto tuáñra refugee boni táikko de, IDP asé de, eçé zaiyóre tákogói endilla hoór de yiánor yó hóbor faa giyé. Eha ziyán niki 12 lombor Théying baade 36 lombor Théying ziín niki asé, iínor dhaki Rohingya ókkolor fara zedún niki asé, iínor mare endilla faní kéla nuaití sáf goríyoré, sáf gorí fela foribó buli hoiyóre endilla order diyé hoódde yiánoré zana giyé, yiánolla buliyóre asté asté taráre bair gorí der. Eha ziín niki military council asé, ítara tarár siyasotor mare military óicoiye apaingor mare tará bodolau ókkol gorédde dahá zar. Zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, íte 15 bosór foijjonto senior general ziyán niki seat asé, yiánoré loiyóre zimmadari adai goijjé. Aijja endilla ziín niki military asé, ítarar torfóttun zibá sai uzi cóur senior general or zimmadari ziyán niki asé, yiánoré zibá niki Min Aung Hlaing or biccácor manúic ar Bormar sárapa hoilé zibá niki intelligence or zibá chief asé, zibáre Ye Win U hoó, ítare senior general hísafe mokoror goijjé de yiánor yó Bormar military hóbor mutabek zana giyé. Eha ziín senior general or ziín zimmadari ókkol asé, power ókkol asé, iínoré Min Aung Hlaing or torfóttun Ye Win U hoóde ítare zimmadari gosái diyé, baade zibá niki tar gór baade cúna suri, baade ziín niki héndilla cisbis ókkol senior generalor asé, iín beggúninor yó gosái diyé. Ar zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, ítare arekbar dui lombor president hísafe Pyithu Hluttaw mare héndilla nam tuli diyé. Baade híanolla buliyóre 2008or kanun mutabek honó ekkán zimmadari táke de óite gile arekkán presidentor zagare loi no fare de, híanolla hítar zimmadari ziyán asé hían ar zonore diyóre, híte dui lombor presidentolla buliyóre tíaiyé. Ar aijja hás goríyóre iínor babote bút goríbo. Dui lombor president, baade ek lombor president, baade dui lombor president, baade areggúa president. Ek lombor, dui lombor president ziín niki asé, iínore basíbo ar hítarare héndilla tinzon foijjonto tíaiyé, zare bút bec faibo híte president bonibo, baade ze bút hom faibo híte du president nái bonibo, baade du ar héttun aró hom fade híte du president nái bonibo de héndilla yó dahá za. Baade héndilla senior general Min Aung Hlaing asé de, ítar torfottún hoódde, decór zimmadari adai goijjón de hísafe decítta ókkole zodi more presidentor zimmadari de dói di gile mui hámaká gorim en hoiyóre hoór. Ehá ziín niki foisi buañci gom uore asé, ibá mutabek zibá 63 asé Bómma, ibá mutabek president, dui lombor president ziín niki asé, iínore héndilla basíbolla buliyóre parliament mare nam diya fore, ar parliament member ziín niki asé, ítarar torfottún hás goríyóre dectíyattún basí basí loiyé de ítarar torfottún dectíyar mare zedún niki ham ókkol gorér, héndilla zimmadari híte honó ham ma asé né nái saibó, baade híte qualification hoddúr asé, iínor babote saibó. Zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, íte 15 bosór foijjonto zimmadari adai goijjé de yíantu 2011 lóti yóre héndilla zimmadari ókkol adai gorí ailíyo, ítar torfottún héndilla boóut dhíla zulum ottasari ókkol goijjé de yíanolla pablik ítarloi naras ói giyói, kintu ítar kontrolor mare táke fán ódode tar ziín niki héndilla nizor bútoror manúic ziín niki asé, iínore parliament uggwá, dui lombor uggwá, baade héndilla military zimmadari ziín asé, iínor mare yó, baade ódode híyaró tui yó te kontrol gorí fare fán. Héndilla zibá niki Athaimpeng Council buli hoiyóre banaiyé, zibá consultative committee. Consultative committee híbar uggwá kanun ó banaiyé, ehá consultative committee híbar mare fañs zon member óibo, híbar mare híte uggwá hísafe zimmadari adai goríbo. Yíanolla buliyóre uggwá hísafe zimmadari adai goillé consultative committee zibá niki asé, parliamentottún honó ekkán kanun fas gorá forer, ítarar torfottún review gorí faribó, ar bidec loi honó ekkán taallukat gorá forer, ítara review gorí faribó. Baade héndilla honó uggwá decór wendengore keén gorá foredde óite gile, ítarar torfottún sóiyi óibo né noóibo, ítarattú hámaká mocowara luwa foribó. Endilla goríyore háre mikkáttun tar múçor bútore decóre rakí fare fán goríyore, héndilla goríyore alok gorí banaiyé, kiyólla hoilé tará hás goríyore Februarir 3 taríkka e kanun ibáre banaiyore bodhor gorí niyalai diyé, tar bútore zikkáttu óibo goi ódode rakí fare fán. Endilla hálotor mare ziín niki Bormar hókumot asé, militarir fucákore eri sáda fucák fíndiyore endilla ódode hókumot goríbolla, pawar ódode rakíbolla, tarár doulot basaibólla buliyore kucíc gorér. Ar Cingho fathi mari ódode dui lombor president, ek lombor president, endilla endilla dahá giyé de hísabe, ziín niki Cingho fathi asé, itará yó militarittún resign goijjé de zedún niki asé, itará Cingho fathi zibá niki asé, ibá mare gole. Ar endilla tarár ziín niki zimmadari ókkol asé, iínore ódode tarár múçot rakíyore parliament, baade ziín niki óuccoya ókkol, baade consultative committee, itará beggín militarittún loiyé de hísabe military power aró bari zaibói goi, ar military usón goríbo de héndilla ekkán Borma dec boni zaibói buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.